Ua li cas nyiaj tseem tag thiab ne? Ob hnub no cas tsis tshuav nyiaj li lawm, tsis muaj nyiaj yuav npab xov tooj li thiab. Yuav mus txais leej twg li nyiaj thiaj tau kov xov tooj ne? Cov phooj ywg los yeej mus txais txhua tag li thiab. Npawg Pov los mus lawm, npawg Thaiv los kuj mus lawm thiab. Tshuav leej twg ne? Ob, tshuav npawg Nkaj Tsom sav. Ntshe tau mus thov npawg Nkaj Tsom, txais npawg Nkaj Tsom li los thiaj li tau kov xov tooj tau tua game na yog los. Pais rau. Ua li cas hnub no yuav mus mob ib ce ua luaj ne? Nag hmo los cas yuav mus npau suav phem ib hmos nkaus li, tsis tau zoo tsaug zog kiag thiab. Mob ib ce luaj, yog huab cua tsis zoo los yog yuav muaj dab tsi ne? Cas yuav mus mob ib ce, tsis xis nyob kiag li. Hais, nyob zoo npawg Nkaj Tsom, koj mas thiaj li txawj nquag tiag tiag yog, tsam sim sawv ntxov los qhib tau hab neeg tuaj zaum pawg lug li no, koj mas rau siab khwv nyiaj tiag tiag yog. Nyob zoo npawg Nkaj Tswb, hnub no yog dab tsi hnub, yog nab los yog qav hnub, tau 17 xyoo no koj mam li tuaj txog ntawm kuv lub hab no ib zaug na. Ho yog npawg Nkaj Tsom, twb yog sib ncaim ntev lawm nco nco koj, nyob peb cov phooj ywg sawv daws thiaj tuaj saib koj xwb tiag. Os, yog li ntawd los? Yog mas kuv los kuj nco peb cov phooj ywg ib leeg dhau ib leeg thiab, peb ces nyias muaj nyias hauj lwm ces twb tsis laib sib ntsib li thiab. Yog mas, nej cov muaj lag luam zoo no ces tsis khoom tawm li thiab. Peb los ua hauj lwm tsis muaj chaw nyob rua khov li ces mus rau ub rau no xwb, ces tsis khoom sib ntsib li thiab. Nco peb cov phooj ywg kawg li yom. Yog, tsis paub ua dab tsi li ces lam qhib tej niag hab no lam zov tej niag no ib hnub dhau ib hnub xwb, twb tsis nrog luag muaj ib pob li, tsuas yog muaj noj muaj haus dhau hnub dhau hmo xwb. Zoo heev mas npawg, hnub no kuv tuaj ntsib koj no ces muaj me ntsis hauj lwm thiab. Kuv pom lawv ib tug nyuj zoo nqi kawg li, pheej yig thiab tab tus nyuj zoo nkauj kawg li. Lawv hais 5 lab na yom, ces kuv tshuav kiag nyiaj 4 lab 5 xwb na, ces kuv xav tuaj seb koj puas tshuav no ces kuv xav txais koj li 5 xees ntxiv kuv mus yuav lawv tus nyuj ntawd. Yog tias kuv muag tawm no ces kuv coj los muag tawm tag ces kuv mam li muab kiag 6 xees rov qab rau koj kiag. Ob, kuv los tsis muaj nyiaj li thiab tiag. Xyoo no ces muaj muaj kab mob ces tsis tshua muaj neeg tuaj thiab. Nyiaj los kuv kuj muaj ob peb qhov chaw siv thiab. Tseem ntsis kuv toob kas siv koj ho tsis tau muag koj tus nyuj tawm ne, kuv ho tsis tau nyiaj xwb. Ob npawg, qhov ntawd koj mas tsis tas txhawj li os. Kuv twb paub cov neeg lawv toob kas yuav thiab na yom, ces kuv tsuas yog tias mus coj kiag qhov nyiaj mus yuav kiag los ces kuv xa kiag mus rau lawv ces lawv cais nyiaj rau kuv xwb ces kuv yeej xa kiag koj qhov rov qab tuaj rau koj xwb mas. Tsis txhawj li qhov ntawd. Yog koj hais li koj no los ces kuv mam li muab rau koj. Tab sis mas yog koj muag tawm tas ces koj yuav tsum muab 6 xees rov qab rau kuv lauj. Ua li mas npawg, koj muab 5 xees rau kuv ces kuv coj mus muag tau kiag ces kuv mam li nqa 6 xees tuaj rau koj kiag xwb mas. Ua li kiag mas npawg, tsuas koj nco koj lus xwb mas, kuv mam li muab nyiaj rau koj tos tib pliag na. Yog tam sim no ces tau nyiaj lauj, tau nyiaj coj mus yuav lej thiab coj mus nkag hab game lauj. Tus npawg Nkaj Tswb ntawd twb txais nyiaj mus tau ob lub hlis no cas tsis pom nqa nyiaj tuaj rau yus li ne. Tsis paub tias luag maj siv cas ne. ntshe yuav tau hu mus noog seb puas tau lawv nyiaj as, toob kas siv nyiaj na. Leej twg hu tuaj li, teb seb leej twg. Hello, nyob zoo leej twg ne? Ov, npawg Nkaj Tswb koj los? Koj hu tuaj muaj dab tsi os? Ov, hais txog koj qhov nyiaj los? Ov, hais txog koj qhov nyiaj ces tseem tsis tau laij li na npawg uas. Thiab lawv tsis tau tuaj yuav tus nyuj li na, lawv tias peb hnub tom ntej no lawv mam li tuaj yuav no, ces peb hnub tom ntej no lawv tuaj yuav kuv mam li nqa koj qhov nyiaj rau koj na. Li ntawd mas txhob txhawj, peb hnub tom ntej no xwb ces kuv mam nqa nyiaj rau koj. Ov, muab npawg Nkaj Tswb qhov nyiaj siv tas, tsis muaj nyiaj muab rau yawg ne, yuav cas thiaj muaj nyiaj muab rau yawg los? Ov, tus nyuag npawg no, cas hais tias ib ob hnub xwb ces nws muaj lawv nyuj ces nws nqa nyiaj rau kuv, twb tau ob hlis no tsis tau laij li thiab. Hu rau los tseem hais tias peb hnub tom ntej no thiab no. Peb hnub tom ntej no seb puas pom nws nqa tuaj, yog tsis pom nws nqa tuaj ces mam li rov qab hu dua seb. Twb tau peb hnub no es tsis hnov niag npawg ntawd hu tuaj li ne, nws puas tau laij nyiaj rau kuv ne? Ua li cas tsis hnov nws hu tuaj li? Rov qab hu rau seb. Nyob zoo npawg, es hnub ib koj hais tias peb hnub ces koj nqa nyiaj rau kuv ne, puas tau laij qhov nyiaj ne? Hnub no koj tsis nyob tsev los? Yog li ces tsaus ntuj ces koj los koj nqa rau kuv na, rau qhov kuv muaj chaw siv thiab na. Cas tseem tsis nyob tsev thiab ne, tsom seb puas pom nqa tuaj. Yog no ntshe dag xwb as, hu thaum twg los tsis khoom nqa tuaj rau yus li. Tsam no es twb tsaus ntuj 7 moos tam sim no, cas tsis hnov niag npawg ntawd hu tuaj li ne? Puas nqa nyiaj tuaj rau kuv ne? Sim rov qab hu rau nws seb. Ua cas hu tsis tau thiab ne? Cas tseem hu tsis tau thiab? Puas tas twb tias tsaus ntuj ces nqa nyiaj tuaj rau kuv no cas hu tsis tau thiab ne?